fil laili wan nahar allati tajri fil bahri bima Tutup ayat dulu. Allah. Betul bayat, betul bayat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا تواب رحيم. Dan taulang likut bacut ngap jangkun karena ba istisna bersabi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nuzila fil Yahudi, dan diturunkan akan ianya ayat pada orang Yahudi. Dan diturunkan pada orang Yahudi akan pun diturunkan akan ayat. Tuh teman ayat. Innal ladzina yaktumunan nas. Sesungguhnya alladzi yang menyembunyikan oleh mereka itu akan manusia. Ma anzalna minal bayyinat, akan barang-barang yang telah kami turunkan, minal bayyinat, daripada bukti-bukti, wal huda, dan daripada petunjuk, ka ayati rajam, seperti ayat rajam, wa na'ti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan sifat-sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma bayyannahu linnasi fil kitab, daripada sesudah barang yang telah kami jelaskan akannya barang linnas bagi manusia, fil kitabi, dalam kitab Taurat, fil kitabi Taurat, dalam kitab Taurat. Ulaika, itu bermula mereka itu,
yal'anuhum, itu melaknat akan mereka itu oleh Allah. Bermakna yal'anuhumullah yab'aduhum, menjauhi ianya Allah akan mereka itu min rahmatihi, daripada rahmatnya Allah. Wa yal'anuhumul la'inun, dan melaknat akan mereka itu oleh yang melaknat. Siapa yang melaknat? Al malaikat, para malaikat, wal mu'minun, dan orang-orang yang beriman. Au kullu syai'in biddu'a, ataupun tiap-tiap sesuatu biddu'ai alaihim bil laknat, dengan doa di atas mereka itu, dengan pugem doa dengan laknat. Illal ladzina tabu, kecuali allazi tabu, yang taubat. Makna tabu raja'u an zalik, orang-orang, kecuali orang-orang yang kembali mereka itu daripada demikian perbuatan, demikian kesalahan. Wa aslahu, dan memperbaiki oleh mereka itu amalahum, akan amalan mereka itu. Wa bayyanu ma katamu, dan menjelaskan oleh mereka itu akan barang-barang yang telah menyembunyikan oleh mereka itu. Faulaika atubu alaihim, niscaya maka bermula mereka itu aku terima taubat alaihim, di atas mereka itu. Apa maknanya? Aqbilu taubatahum, aku terima akan taubat mereka itu. Wa ana tawwabur rahim, dan bermula aku, kata Allah, tawwabur rahim, itu yang maha menerima taubat, ar-rahim, lagi yang penyayang, bil mukminin, dengan orang-orang yang beriman. Jadi li Allah Ta'ala neputun ayat kepada orang Yahudi. Ya? Neputun ayat kepada orang Yahudi. Bunyi ayatnya, pegali Allah, sesungguhnya orang-orang yang disombak manusia, pumantang yang kalih long putren kun Allah. Pumantang yang kalih long putren, yang mana berarti bukti-bukti yang nyata, petunjuk-petunjuk, lagi contoh ayat rajam yang diputren oleh Allah, sifat-sifat Nabi Muhammad kalih diputren oleh Allah, min ba'dima bayyannahu linnas, ahlih kamu penyata akannya bagi manusia dalam kitab Taurat, ulaika yal'anuhum, nyan orang nyan mandum-mandum gelaknat li Allah, pejiuh li Allah orang nyan daripada rahmat, dan juga dilaknat oleh para malaikat, dilaknat oleh orang yang beriman, dan dilaknat oleh lat batat kaya batai mandum-mandum makhluk Allah. Kiban dilaknat orang nyan, iaitu dimudoa berat laknat di atas orang yang sembunyikan petunjuk daripada Allah. Makanya nyo ayatnya tungku nyo kebetulan kepada orang Yahudi. Ayatnya kebetulan kepada orang Yahudi. Yang mana awak Yahudi kalau nijok kitab Taurat oleh Allah yang kebetulan kepada Nabi Musa. Jadi dalam kitab Taurat Nabi Musa nyo kalih mandum-mandum dijelaskan oleh Allah. Karena ayat-ayat rajam inan, karena sifat-sifat Nabi Muhammad inan. Jika jelas mandum hukum-hukum Allah inan. Dan bakwatenya memang diajarkan, kali diajarkan kepada manusia. Karena kitab Taurat nyo kitab Allah dari langit cit yang dibetul kepada Nabi Musa. Maka kitab Taurat yang aslinya kitab Taurat nyan betul, karena memang nyan pedoman bak masanya. Ya, tetapi awatan dibetul kepada Nabi Musa, kemudian Nabi Musa mengajarkan kepada kaum sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah. Kau betul bakwatenya. Tapi nak generasi-generasi selanjutnya, ada yang kamu tulis dalam kitab Taurat bahkan kagak ajarkan oleh Nabi Musa alaihi salam, isam atayan. Isam kembali bak manusia. Jadi bukti-bukti yang nyata, petunjuk-petunjuk yang sifat-sifat Nabi Muhammad yang tulis dalam kitab Taurat, isam mandum hana pegah atayan. Hana disebarkan leh, ya disembunyikan atayan. Makanya dipegah oleh Allah. Sesungguhnya orang-orang yang sembunyikan pu yang kali long putren daripada petunjuk, Allah berarti kamu jelaskan, kamu beritahukan, yaitu dalam kitab Taurat, nyan urang nyan kun Allah, ulaika yal'anuhumullah, mereka itu dilaknat oleh Allah. Mana laknat oleh Allah? Gepejiuh daripada rahmat Allah, nyan makna laknat.
Makanya abang sampai-sampai dalam kadang-kadang bahasa kita tu orang-orang pernah dah kengkun. Tahu dah kengkun umma pakan han gelaknat di pakan han hitak gelantir ju kanyo kaje. Nyan laknat Allah hana mucih hitak gelantir tu. Wei bikin tu nyakah kena laknat. Atau kena laknat berhitak gelantir beripot metokan menan ni. Makna laknat Allah adalah jauh orang itu daripada rahmat Allah. Hanale kasih sayang Allah kepada orangnya. Makanya orangnya ladom cina kengkun kena naik kengkun le orang. Itu nak kera para ulama itu nak berarti orang yang terbarkai ilmu agama itu nak orangnya. Bahkan ikun lah le orang kunyan kadang-kadang. Munyo seandainya ada lumpur hanya salah bergelaknat long dia Allah berhitak gelantir. Nya walaupun hanya hitak gelantir pada fikir hanya kena laknat. Kan kena laknat ya. Makna kena laknat jauh daripada rahmat Allah. Hanale kasih sayang Allah kepada orangnya. Awak hanale kasih sayang. Nya pemantang yang dapatkan nikmat dalam dunia yang dapatkan oleh orangnya. Nyan adalah bukan lagi menjadi rahmat. Tapi kan menjadi laknat. Sekali malam barawan. Nikmat yang gejok oleh Allah kepada orangnya yang memang kajauh daripada rahmat Allah. Maka bukan lagi nikmat. Menjadikan itu menjadi laknat. Karena nikmat bila getanya pakai nikmat nyan bak jalan yang diridai oleh Allah nyanjut ke rahmat. Tapi bila nikmat yang diridai oleh Allah getanya pakai bak jalan yang hana diridai oleh Allah nyan laknat datu orangnya. Nampak? Makanya kadang-kadang orang semakin itina abu, semakin itina batu ulama-ulama, semakin kengkeng orang kapur di pekabeh agama Islam, semakin jaya orangnya, semakin senang orangnya menggelata biar ke dia. Kadang-kadang. Baik dah fikir hana gelaknat, angka yang laknat. Nikmat hudib hana mati-mati orangnya, yang laknat. Semakin trek hudib landonya, yang laknat. Pakan karena umur yang gejuk oleh Allah keji, ipakai untuk tenak-tenak orang. Ipakai untuk ramai-ramai agama. Makanya yang laknat. Malam-malam kau kali kan, takun. Berarti setiap nikmat yang kita pakai bukan pada tempatnya, bukan pada jalan yang diperintahkan oleh Allah, itu semuanya menjadi laknat nikmatnya ada kitanya. Kan menjadi rahmat. Kan menjadi rahmat. Makanya orang mentang yang kan sembunyikan berarti petunjuk daripada Allah. Padahal Allah Ta'ala kali ke putra natayan. Lagi hina orang Yahudi. Nyo nu pegah ni laknat oleh Allah. Nu puji berarti awaknya daripada rahmat Allah. Allah laknat. Wayal anuhumul la'inun. Dilaknat oleh yang melaknat. Siapa yang melaknat? Al-malaikat. Malaikat tu. Malaikat Allah juga laknat orangnya. Yang urung yang samputunya. Yang gelaknat oleh malaikat orangnya. Menanti wal mu'minun. Urung-urung yang beriman. Yang juga gelaknat orangnya. Menanti kullu syait. Mandum-mandum. Makhluk Allah. Ubena makhluk Allah dilaknat orangnya. Kibai laknat. Dia berdoa berkenang laknat. Dia berdoa berkenang laknat. Nampak? Menyo Allah. Makna wayal anuhumullah. Allah Ta'ala gelaknat orang yang model lagi kan. Yang gepujuh li Allah daripada rahmat. Tapi menyo dilaknat oleh yang melaknat. Mereka itu berdoa untuk datang laknat Allah di atas mereka. Nampak? Yang menan perbedaan. Jadi kayak hati-hati tunggu. Hati-hati. Tu hati-hati. Makanya nak kewajiban bagi kita yo. Wajiban bagi kita yo yang kada depu secret dua untuk punah uri lanjut. Kita yo kana ilmu, baca-baca kana ilmu berarti kaglah farduin. Yang dah punah uri yang lain yang memang hana ilmu. Bet dasam. Karena urang yang di saat dilakukan ilmu bagi kita yo. Kemudian kita hantabi yang singgoh ilmunya nak jadikan rantai kekang tengah pada ku kecelok lan neraka. Yang bagi orang yang ilmu. Makanya tugas orang yang ilmu menyampaikan ilmu. Sedangkan mengenai tentang masalah petunjuk, nyo adalah Allah. Tengok hana tugas bi petunjuk orang, petunjuk orang. Duk Rasul mentang hana nunjuk wewenang li Allah untuk petunjuk. Seandainya Rasul nak nunjuk wewenang untuk petunjuk, sungguh Abu Lahab hana gekeun tabuh ayat dira tabat yada Abi Lahab.
Abu Lahab paman ke Rasulullah. Munyo seandainya nak nunjuk le Allah Taala wewenang kepada Rasulullah untuk hidayah dia. Sungguh pak keluarga droi le. Abu Lahab, Abu Lain dengan Abu Jahal ya. Nyan pasti le Rasulullah gejo hidayah kuringan pakan karena keluarga. Tapi hana. Onnya Nabi Nuh. Yang Nabi Nuh yang anak dengan perumahan hai ikut Nabi Nuh. Yang anak sendiri. Kemudian perumahan sendiri. Memang bunuh gaknya sidra Rasul, sidra Nabi berarti nak hak wewenang daripada Allah untuk jok bertunjuk kadin teh jok hidayah le ke perumahan dengan anak. Mungkin hana rela gedanya sidra perumahan dan anak gedanya dalam keadaan tersesat. Tapi hana. Makanya perintah Allah sekali sampaikan berarti ilmu, sampaikan kebaikan, sampaikan petunjuk. Untuk berarti memberi petunjuk, nyo hak sepenuhnya ba Allah. Makanya baik sampai getanya waktu dah pegah, betul-betul yang orang igak mandu punya hana hati. Makanya urusan pegah, kiban, program petunjuk. Jadi Hamunya tegedi memang hana hal yang lain pekah hanya jawab mang. Kita yang sepukul sembahyang. Dengan wajib kabeh. Saya tengah ajak kupi benda kan? Tengah ajak kupi kedua, pukul sembahyang. Wajib pekah hanya jawab mang. Yang baik mana? Yang baik mana Haji? Igak binan cik kutu ya duduk jaja kupi nang geron. Budah kedai nang kata mukungku raya kata pegah hukum. Yang ke tempat kedai nan. Tapi punya memang lagi contoh yang jero tat di pukena. Orang Jumaat apa? Kopi Nanggro. Kopi Nanggro. Kopi Nanggro. Le Jumaat nan buat nan. Mungkin hanya kedai. Yang buat belah deh ju, buat duit nanti memang program buat. Berarti punya dekat na urun jak aku tu aja kopi kenan watai kali pegak nyawa tebek watai aja kopi kan. Bahkan semboyan dia sudah ngopi ngaji sambil kita pu ngopi sambil ngaji, pu ngaji sambil ngopi. Yang enggak ada tak menan. Ya. Itu tunggu sebarkan agamanya, sebarkan ilmunya hanya macam tempat. Tempat je. Pekan man. Tempat je. Yang baik sagai itu, baik dengan gara-garanya dipihina ada yang tanya pegah tu. Tengah kibanda kermnya bahasa kita, igak tengah nabuk gop tak tiak tak tanya kenan. Kamu ganggu gop, igak tengah musyawarah macam tu. Tak pegah tanya pula ini ke tempat kena, tak perhelai lelehnya anda. So lagi ini baru tak nak buat di mana sebalik ni. Benar je lagi so imam madhab je nak kisah imam madhab igaknya berarti malim dah tahu imam madhab hai syekh pu ketua lu atalah ihya lewat mukadimah sehingga itibit muidah bagaimana nambah muidah ketua tekan Allah bulan 3. Jadi yang kena pegah di sini gaknya berarti kali gejak-jak hana saduri yang tidak yang alim. Kebu putar-putar karo gejak-jak karo hana terpu. Hana sapi yang guna undang urang yang cale bagi hayat cau. Fikir hanya terpu. Yang berarti hana salah kan yang menan. Kecuali kemutamra ke. Ada menyoji na dua buah versi. Orang alimnya nak dua versi. Orang alim, agaknya gad beramal kera ke. Uzlah ro ke. Yang memang orang alim lebih gad bagi uzlah ro. Berhadapan dengan manusia. Lagi contoh mesti. Bahasa bertempat yang memang bertempatnya halaso putrang ilmu agama. Kudu ada ilmu agama. Cigaknya tira berarti yang mampu untuk sebarkan ilmu agama. Munyo bedah agaknya gejak kedai lautin, gejak uzlah ro, gejak ibadat-ibadat kero, nyo awaknya empat jahil. Waya sebutal jahlu. Sebut kejahilan ni no. Marjalela berarti lang kampungnya berarti bangai mandu tinggi-tinggi mandu mai mengkawin ngangan mai mengkawin. Ya, nyamban ukuran berarti mai gejak yang gede. Yang dia gejak gede. Mesti duk ino, mampu puno-puno ilmu kero. Berarti amalan kalian angka mengajarkan ilmu. Teman punya seandainya memang nak uru-uru yang lain yang sebar-sebarkan ilmu. Jika lebih itu kamar jarilah. Budak yang gecok sikap. Gejak uzlah ro, gejak lautin ke dia, gejak meratik-meratik ke ro.
Alhamdulillah. Pakan terlepas kewajipan. Kan fardu in untuk kalian. Tapi fardu kifayah pun kan orang lain. Makanya kan kena patokan ni. Makanya lagi kan. Lebih-lebih dalam hal sabah ilmu yang memang spesialis menggunakan ahli. Kita sirau yang dia ilmiah. Mesti contoh bab praim tu, masalah praim bagi bagian wawu harta. Bagian kokoh tak kurang ya. Wawu harta kokoh tak kurang ya. Mihan apa? Cik dia sirau yang dia enam budak tak berangkat dia yang dah sah dia. Kewajiban begitu yang untuk purno. Ya, benar. Yang terkilas. Yang paling pegang nukunya memang ayat kebetulan kepada awak Yahudi. Karena awaknya kalina kitab Taurat. Kalina pegah bukti-bukti yang nyata dalam kitab Taurat. Tapi ibu sama keturunan ni. Yang gelaknat oleh Allah dan juga oleh malaikat dan juga mandum makhluk Allah. Illal ladina tabu, kecuali yang hana kena laknat angka urung-urung yang tabu. Urung-urung yang taubat. Bermakna tabu raja'u anzalik. Taubat daripada demikian. Pun demikian pekerjaan. Yang sembunyikan bunuh atau yang kena betul ni Allah. Kan? Makanya sebagaimana long pegah. Ilikat innal ladina yaktumunan nas ma anzalna kepada Allah. Ma anzal. Barang yang telah kami turunkan. Ingat. Patenekun anzalna kami turunkan. Numengan punya dalam istilah berarti nahu damir mutakallim ma'agai berarti mutakallim orang yang berbicara berserta selainnya. Berarti hino bukan dalam artian nyo atakan kamu betul Allah Taala membutuhkan kepada pertolongan orang lain untuk betul hana kibancit. Tapi Allah Taala diperintahkan para malaikat. Berarti ni betul bayinat dan hudanya nyo bak perintahkan bak malaikat untuk betul. Makanya ayat-ayat Al-Quran yang memang nekun tu inna anzalna lagi contoh surat Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sesungguhnya kami turunkan akannya Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Jadi kebetulan apa malam Lailatul Qadar. Yang kebetulan li Allah Ta'ala perintahkan mati malaikat Jibril untuk yang sampaikan kepada Nabi Muhammad. Walaupun nanti sebahagian tu yang memang Allah Ta'ala langsung dengan Nabi Muhammad. Bukan dalam arti kata, berarti Allah Ta'ala membutuhkan kepada pembantu nyohana. Tapi yang memang lagi kan, menyo dalam bahasa kita kan adat Allah. Berarti dalam kalam Allah, menukun dengan damir mutakallim ma'a ghairi, yang berarti nak pakai oleh Allah Ta'ala malaikat untuk menyampaikan kedih bak makhluk, bak manusia yang menang. Bukan hansangkok, bukan menang, tapi memang lagi adat Allah. Wa aslahu, dan kecuali urung-urung yang taubat dan urung-urung yang mengerjakan amal yang saleh, berbuat baik. Dan wabayanu dijelaskan lom kembali pu yang kadisom. Faulaika atubu alaihim, maka bermula mereka itu aku terima taubat di atas mereka itu. Akbalu taubatahum, aku terima akan taubat mereka itu. Makanya urung-urung yang kalau pernah mengerjakan maksiat, bila agaknya taubat kepada Allah, beramal saleh, nyo diterima taubat di Allah. Dub awak kafir mentang bunuh, awak Yahudi yang kadisom mati. Putar disom, kau jadi disom. Bukti yang nyata disom. Asal kita tapi di saat ditaubat kepada Allah, dipuput amal saleh, kemudian yang disomnya dipunyata kembali, disampaikan, nyo nepegah li Allah atubu alaih. Aku terima taubat alaihim di atas mereka itu. Diterima taubat li Allah. Wa ana tawwabur rahim, dan bermula aku itu maha menerima taubat lagi yang maha penyayang bil mukminin dengan orang yang beriman. Bahkan sidra urang tunggu yang ka pernah melakukan dosa kemudian kembali kepada Allah, nyo urangnya merupakan orang yang sangat baik. Karena di saat kita taubat urangnya terkadang lebih tengokkan amalan yang diperbuat oleh urangnya lebih khusyuk terkadang. Bahkan karena kalau pernah melakukan
dosa. Bukan dalam arti kata kita dituntutkan untuk melakukan dosa. Hanya kan. Salah umpam lah benda. Intinya, tidak orang yang pernah melakukan dosa atau kesilapan, bila agaknya kembali kepada Allah sebesar apapun dosanya, maka tetap gepa ampun oleh Allah. Allah Ta'ala hana kekalan masa lalu katanya. Kibancin, Allah Ta'ala kekalan masa saatnya dan masa yang akan datang. Dan puncak terakhir, ya ayyuhalladzina amanu wala tamutunna illa wa antum muslimun kedi. Wahai orang-orang yang beriman, baik gata mati melainkan dalam keadaan Islam. Yang pada kali. Makanya bro awai god dudo sangat god. God awai bro dudo. Hanaga. Kupu mana awai god dah. Dudo bro ba akhir hayat ka bro. Nyo sangat-sangat hana god. Kan? Kan? Hamban. Hokalum. Innal ladina kafaru wa matu wa hum kufar. Sesungguhnya alladzi yang telah kufur oleh mereka itu, wa matu dan telah mati mereka itu, wahum dan padahal bermula mereka itu orang yang kafir. Dianya jumlah itu halun hal yang wahum kufar yang di kepada jumlah haliyah. Ulaika alaihim laknatullah. Itu bermula mereka itu. Alaihim sabit data mereka itu laknatullah, itu laknat Allah, wal malaikat dan laknat malaikat, wan nasi dan laknat manusia ajmain sekalian. Artinya hum mustahiquna zalika fid dunya wal akhirah. Bermula mereka itu yang berhak akan demikian laknat fid dunya wal akhirah, di dalam dunia dan dalam akhirat. Kak. Jadi ini pegang oleh Allah. Orang-orang yang dikufur. Dan orang yang mati. Mati je dalam keadaan kafir. Tidak orang yang kufur. Yang kafir. Dan mati je. Matinya dalam keadaan kafir. Yang dipegang oleh Allah. Ulaika alaihim la'natullah wal malaikah wan nasi ajmain. Yang ada awaknya rod laknat Allah. Kenang laknat Allah. Kenang laknat malaikat. Kenang laknat manusia. Ajmain sekalian. Mandu-mandu. Mandu-mandu. Ya, kenang laknat. Mandu-mandu. Laknat Allah, laknat malaikat, laknat manusia. Mandum mati kenang hati. Hati awaknya. Rod awaknya mandu. Pemaknanya, orang-orang yang kufur dan mati dalam kafir, yang mustahak mati merumpuk laknat di dunia dan di akhirat. Ya. Baik? Laknat menyatakan ba Allah jauh daripada rahmat Allah. Laknat ba makhluk, berarti dimudoa kenang laknat. Gimana? Kak. Salah sabah kufur tungku jamhur ilikut kali ke pegahai. Jika ilikut kena ilikut dekun lagi contoh ilikut awak Yahudi disembunyikan berarti barang yang kena betul oleh Allah. Tahu betul oleh Allah bukti-bukti dan putunya lagi contoh ayat rajam. Tahu ayat rajam. Jika dalam bajilah. Ka ayati rajam al-kainat fit Taurat. Yang ada ianya ayat rajam dalam kitab Taurat. Rupanya aku kalena ayat rajam dalam kitab Taurat. Tapi lewat Yahudi Isa madayan hanai pegah. Tahu teman ayat rajam dalam kitab Taurat. Wahia dan bermula dianya ayat rajam dalam kitab Taurat.
anna manzani yurjamu. Bahawa sungguh siman yang muzina Yaman yurjamu, dirajamkan akan Yaman. Yang tulis dalam kitab Taurat. Orang yang muzina nyan kena rajam. Orang yang muzina nyan kena rajam. Nyan tersebut dalam kitab Taurat. Famahuha, bedah awak Yahudi nyan kemudian menyapu ataupun menghapus oleh mereka itu akannya ayat ipinah tu. Ayat rajamnya dalam kitab Taurat ipinah pegahnya hana hak asasi manusia macam tu kadang-kadang. Pokoknya kai hapus ayat rajamnya dalam kitab Taurat. Wa qalu, dan berkata oleh mereka itu lam yakun zalik indana. Tidak adalah demikian di sisi kami. Nyan yak pegah berarti orang yang berzina kena rajamnya hana yan dalam kitab kamu, kitab Taurat kamu hana nyamban dipegah dewa Yahudi. Nak nampak? Fahasala minhum takdzibu li nabiyihim. Maka hasillah daripada mereka itu orang Yahudi oleh mendustakan bagi nabi mereka itu. Yang dah nampak. Le Nabi Musa kali ini pegahnya. Disampaikan wahyu daripada Allah yang bahwasanya Allah wahyukan kepada Nabi Musa, orang yang berzina kena rajam. Bedah awak Yahudi dihapus atau yang dipinah. Dan dipegah watena orang tayang. Berarti orang yang berzina kena rajam. Ipegah hana yan. Bak kamu lang kita kamu hana tanya. Sama dengan awak yang kadi dusta Nabi. Kadi dusta Nabi Musa. Padahal Nabi Musa kalau disampaikan ayat. Maka ada kelih Allah. Orang yang sembunyikan bukti yang nyata lagi contoh ayat rajam kali tulis dalam kitab Taurat. Kemudian disom atayan. Nyan berarti kena laknat Allah. Dan kena laknat daripada makhluk Allah. Ya contoh. Menancit sifat Nabi dan sifat Nabi Muhammad, sifat Nabi akhir zaman. Bak masa Nabi Musa kalang kitab Taurat kali nak pegah sifat Nabi, akhlak Nabi kiban, lahir Nabi kiban, hingga pokoknya cerita tentang Nabi Muhammad mulai pun daripada lahir hingga Nabi Muhammad wafat kana madu dalam kitab Taurat. Tapi pakan awak Yahudi royo, hai patih. Angkian ni pai kaisom. Ya, selama mentang hai patih awaknya dikufur atayan mandum yang laknat Allah di atas mereka itu. Nampak? Makanya kadang-kadang menon tu. Tahu kan? Bedah awak kafir, awak Yahudi, awak Nasrani, awak Kristen. Pegah, kamu nak kitab kamu. Dalam kitab kamu hana mana? Kan hana kaisom. Tiba hana. Bahkan dalam kitab anyo kali disampaikan yang berarti ikut. Berarti Nabi akhir mun tengok. Dan ubena asal berarti dalam kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil, mandum berarti terdapat dalam Al-Quran. Berarti sama dengan hai patih Al-Quran royo, hai patih je kitab royo. Bedah tu le na kitab berarti nubutan oleh Allah. Kepada kaum, kepada kaum awaknya, bedah awaknya pegang kitab roy. Yang kitab asli kah hari pakai li. Ada contoh kitab-kitab Injil orangnya yang cukup le. Yang atai pegak geroi, li pegak geroi baca geroi, pengut geroi. Ya kan? Yang naruh dayo geroi tu. Ditulis geroi, baca geroi, pengut geroi lom. Ya kan? Yang benar. Yang kanggu. Yang baca juga dalam nalom di dalam. Wan nas qila amun, dan bermula manusia dikatakan orang umum. Kena ayat. Ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Yang wan nas, yang na pendapat ulama berarti umum. Semua manusia. Takkan semua manusia termasuk orang kafir. Wa qila al mu'minun. Nah pendapat berarti sebagai ulama berarti orang yang beriman saja. Makanya lagi kan baik sampai getanya kena laknat Allah. Baik mati getanya dalam keadaan kufur. Kibancit bu mati getanya dalam keadaan Islam. Makna wahum kufar istamarru alal kufri hatta matu. Berkekalanlah mereka itu di atas kufur hingga mati. Hanya ada pok tobat tu.
Munya mati urang dalam keadaan maksiat hai rupa taubat nyan laknat Allah di dunia di akhirat ju mai dunia atau dunia. Dunia jika cicit ada tengah hudip di akhirat. Berarti mulai pun ha? Alah. Mana yang punya akhirat ku deh. Neraka ku deh. Berarti nya mentera kehidupan. Mak alam tak kaya berpindah. Kan? Khalidina fiha hal keadaan kekal fiha dalamnya laknat. Awinar ataupun dalam neraka. Al-madluli biha alaiha. Yang ditunjuki biha dengannya laknat alaiha di atasnya neraka. Jadi nyan awak yang kufur di atas nikmat Allah dan mati awaknya dalam keadaan mentong kufur, kalau bertobat kepada Allah, nyan berarti kenang laknat Allah, kenang laknat malaikat, kenang laknat manusia mendum dan khalidi nafiha, kekal awaknya sehingga fiha dalam laknat. Ataupun makna fiha baik laknat, kekal mereka itu dalam neraka. Manfaat terupa neraka. Neraka adalah madlul daripada laknat. Watai ka kenang laknat, maka madlul daripada laknat adalah neraka. Ditunjuki dengannya laknat dan neraka. Mau ka kenang neraka pada nabah lo. Dan lazim daripada kekalnya seorang dalam laknat oleh kekalnya seorang dalam neraka. Mau punya tabe-tabe kena laknat dan tabe dalam neraka berarti mati kafir. Karena punya orang Islam bila melakukan dosa nak azab oleh Allah, habis nak azab, kemudian pertama dalam syurga. Wala yukhaffafu anhumul adab, dan tidak diringankan untuk mereka itu akan azab tarfata ainin, walau sekejap mata. Tarfata ainin, walau sekejap mata. Kala urang-urang ku yang mati kafir, urang-urang berarti dalam keadaan kufur hingga mati jika dalam taubat kepada Allah, yang kekal dalam neraka. Orang yang kepada Allah la yukhaffafu anhumul azab. Hana diringankan untuk mereka itu akan azab. Mubacut hana ringan azab. Tarfata ainin berarti hana merupa pelungkap walaupun terkejap tapi tiga plate mata hana merupa istirahat cik. Habis-habis lah azab. Mubacut hana jeda. Makanya benar jana tengok umatnya ku jai le hana le. Tarfata ainin hana. Sekejap mata. Masa sekejap mata kecepat dah 3 blade truk. Tapi hana nejok kesempatan bacut pi. Untuk priadib hana yang menyolam neraka. Menyolam neraka. Makanya kena Sayyidina Ali, kullu hammin yang qati' illa hamma ahlin nar. Setiap kesusahan itu akan berakhir kecuali kesusahan ahli neraka. Angka yang intinya. Kan? Walahum yuntarun. Dan tidak bermula mereka itu yang ditunggukan akan mereka itu. Itu yang ditunggukan akan mereka itu. Apa maknanya? Yumhaluna li taubah au ma'dzirah. Diberi kekosongan akan mereka itu li taubat untuk taubat au ma'dzirah untuk ataupun untuk meminta keampunan. Rupanya urang-urang yang mati kafir, urang-urang yang mati dalam keadaan Islam, nyo hana neperingan azab musiat pilih Allah. Dan juga urangnya hana nujuk watai musiat pi untuk ya laki ampun. Untuk ya taubat hana le kesempatan kabeh. Makanya munyo-munan back pray watai mati laki ampun. Hana le kesempatan. Nyoka mati nyawang kau bisa dengan tubuh. Nyo hana le kesempatan untuk kita tahu. Untuk kita taubat. Untuk kita taubat hana le kesempatan kabeh. Musiat pun hana nujuk kesempatan oleh Allah. Makanya munyo hana nujuk dia kesempatan kaka abadan dalam neraka kita. Kan? Wa nudila 5 qalu, dan diturunkan 5 qalu bagi barang yang telah berkata lama manakala berkata oleh mereka itu Yahudi. Sif lana rabbaka. Sifatkan olehmu bagi kami akan Tuhan kau.
Akan pun Tuhan turunkan akan ayat wa ilahukum ilahu wahidul la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Dan bermula Tuhan kamu al-mustahaqqu lil ibadati minkum, yang mustahak, yang berhak bagi sembahan, bagi sembah minkum daripada kamu, ilahun wahidun, itu Tuhan yang satu. La nadhira lahu fi zatihi, yang tidak jenis bandingan lahu baginya Tuhan fi zatihi, pada zatnya Tuhan. Wala fi sifatihi, dan tidak jenis bandingan pada sifatnya Tuhan. La ilaha illa huwa. La ilaha illa huwa. Tidak jenis Tuhan illa huwa, kecuali dianya Allah. Huwar rahmanur rahim. Dianya Allah itu maha pengasih lagi maha penyayang. Ya. Kak. Nyo ayatnya tungku nu putron awate orang Yahudi kun. Hai, kiban Tuhan wakah, ki pegah tiga. Ki pegah tiga, kiban Tuhan. Toh Allah, ki pegah ciri-ciri tiga. Ya, nyamban caranya. Sif lana rabbaka. Sifatkan olehmu bagi kami akan Tuhan engkau. Ya, kak. Makanya wate nu putron ayatnya berarti kepada Rasulullah. Ha? Nya awak Yahudi tentangnya. Kita yang buat Rasulullah. Dah Tuhan kata, hai Muhammad, bila kini dah pegang katanya utusan Allah, dah Tuhan kata. Dia jawab berarti. Dia putra ayat oleh Allah. Wa ilahukum, Tuhan kamu, yang gekun oleh Allah. Yang gekun oleh Allah. Dia sampaikan kepada Nabi Muhammad, wa ilahukum, Tuhan kamu yang mustahak untuk kamu sembah, yang berhak untuk kamu sembah, ilahun wahid, Tuhan yang satu. Jadi nanti cara kita yang lewatnya mana? Sif lana rabbaka. Ha? Ceritakan adapun sifatkan olehmu bagi kami akan Tuhan engkau. Ha? Jawab, ilahukum, Tuhan kamu yang berhak untuk kamu sembah adalah ilahun wahid, Tuhan yang sah, Tuhan yang satu. Mana ilahun wahid, Tuhan yang satu? Ha, wahdaniyah. Allah Ta'ala wahdaniyah. Wahdaniyah pada zat, wahdaniyah pada sifat, wahdaniyah pada afal. Makanya hana bandingan bagi Allah pada zatnya dan hana bandingan pada sifatnya. Cuba nak cerita. Nampak? Makanya jawaban ilahukum ilahu wahid, ha? Tuhan kamu itulah yang berhak untuk kamu sembah adalah Tuhan yang satu. Tuhan yang esa. Mempunyai sifat kan gimana nak sifat? Ha? Hana bandingan. Hana bandingan ba'dat Allah. Ha? Hana bandingan pada sifat Allah. Sehingga disifatkan dengan ilahun wahid. Yang kenyang sifat Allah. Dah sifat Allah. Dah Allah Ta'ala esa. La ilaha illa huwa, yang tidak jenis Tuhan, yang berhak disembah dengan sebenarnya, illa huwa, kecuali dianya Allah. Lalu bersifat ilahun wahid, dah malam. La ilaha illa huwa, yang tidak ada Tuhan yang berhak disembah dengan sebenarnya, kecuali dianya Allah. Huwar rahmanur rahim. Firman Allah, dianya Allah itu maha pengasih lagi maha penyayang. Akan sifat. Dah sifat Allah. Makanya waktu dia juga tah Allah. So Allah. Dia kata kena kan? Wa ilahukum ilahu wahidul la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Kabeh. Yang kena sifat Allah. Munyo dalam kitab Taurat. Munyo cara nikah Allah. Ya ibnu Adam, wahai anak Adam, wahai manusia, syahidatu nafsi li nafsi. Nyokir Allah. Wahai anak Adam, syahidatu nafsi li nafsi. Long saksi akan diri long bagi diri long. Syahidatu nafsi li nafsi. An la ilaha illa ana.
Long saksi akan diri long bagi diri long akan bahawa hana Tuhan kecuali long. Kena Allah. Allah ilaha illa ana. Allah ilaha illa ana. La syarikali. Yang hana musyarikat bagi long. Kan sama mereka. Makanya ubena kandungan kitab-kitab samawat yang dibetul oleh Allah daripada langit. Yang mandu-mandu mati na dalam Al-Quran mandu. Sama. Cuma beda saja cara istilah ji bahasa di. Munyo lagi contoh bunuh dalam Taurat. Syahidtu nafsi li nafsi. Allah ilaha illa ana. Wahdi. Atau wahdi lom. Wahdi. Putokit lom nah. Bahawa hana Tuhan. Kecuali lo. Wahdi. Sidrolong kan Allah. La syarikali. Yang hana musyarikat bagi lo. La syarikali. Wa Muhammadun abdi. Kan Allah. Muhammadnya hamba long. Wa rasuli dan utusan lo. Yang bersumpah Allah. Yang bersumpah Allah. Makanya, seandainya berarti kita yang bacut mentang tergelincir abah kita yang kata-kata kita yang mengenai tentang Allah, kita pegah Allah Ta'ala dua, nyoka murtad. Karenanya sareh. Syahid itu nafsi li nafsi. Allah ilaha illa ana wahdi la syarikali wa Muhammadun abdi wa rasuli. Jadi long saksi akan diri long bagi diri long. Bahawa hana Tuhan selain long sidra long. Hana musyarikat bagi long. Muhammad hamba long dan utusan long. Kata ayat. Kaji Allah alam. Baca. Kan tidak? PBJ. PBJ berarti untuk ukuran 13. PBJ berarti ke? Bet 12. Yang bet benar-benar batu. Yang bet. Berapa?
Allah